Nyob zoo rau cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus, lub sij hawm sawv ntxov no ces peb los ci nqaij na yom. Hnub no ces peb yuav los ua tshoob ces peb los ci nqaij rau ntawm lub ntug cub no na. Sawv daws ho pab caum thiab pab saib peb thaum pib txog thaum xaus saib peb yuav ua zoo li cas thiab yuav ci tau cov qaib no zoo li cas na yom. Tab tom tsaus ntuj heev lawm lub sij hawm no na, yog 4 moos txhais los sis 5 moos nyob sawv ntxov xwb na. Lub sij hawm no na, ces rab sawv los mov, rab sawv los no ua ci qaib li no na, ci qaib li qhov nej pom no na. Txawm peb neeg nyob pem toj siab peb ua tsis tau tej qhov zoo los sawv daws ho zam lub txim ntau ntau thiab sawv daws ho pab caum peb thiab pab txhawb nqa na yom. Txhiab li no xwb los nyuaj kawg na, ib qho nws muaj nco tawv coj rauv li no ces ua hluav ncaig ces thiaj li tau hluav ncaig coj txhiab xwb na thiaj li siav na. Cov no mas yus txhiab kom pom kev lug no thiaj li tag na. Peb ob peb tug no txhiab na. Lub sij no ces nqa ob tug coj los txhiab rau ntawm qhov ntug cub lawv ua mov na. Muaj ob tug coj txhiab rau ntawm no. Txhiab tias ib ntsis tsis siav no mas nqa mus txhiab rau qhov pem na yom. Tam sim no kuv tsis tau pom kev na, tam sim no. Cov no ces tab tom txhoov zaub los ua tshais noj na. Txhoov cov no los ua tshais noj na. Ho lub qhov cub ces ci puag pem ces cov lub qhov cub ci cov qaib na. Nyuaj ci heev na, ci cov qaib no na. Tsis yog ci ib tug mas ci ntau ntau tus mas nyuaj ci kawg nkaus li na. Txawm peb ci tsis tau zoo los sawv daws ho zam lub txim ntau na. Tam no ces cov qaib no tab tom ci cov kub hnyiab hnyo li no lawm. Ci cov kub hnyiab hnyo li no lawm na. Vim yus ci ces nws yeej kub hnyiab li no na. Muaj ib txhia ci ces nws kuj ci tau zoo tab sis muaj ib txhia ci ces nws hlua tawm ntaiv dhau ces nws kub tej qho dub dub li no lawm na. Txawm li cas los kuj sawv daws ho zam txim ntau thiab. Vim peb lub neej nyob pem toj siab ces tsis muaj chaw ua ntau li ces thiaj li muab cov ua li no xwb. Sab tshaj plaws, hlua tawm ntaiv mas sab kawg nkaus na cov kwv tij na. Peb cov neeg coob zuj zus na, yuav pom kev zuj zus thiab ces coob zuj zus tuaj sib pab ua na yom. Ntxim qab kawg thiab nawb. Ntsis dub dub, kub kub hnyiab no los ntxim qab tshaj plaws li na. Qab kawg nkaus li. Peb npaj cov no ces peb npaj los ua tshoob xwb, tsis yog peb yuav ci coj noj lawm ces tus ntxhais nws ua neej ces peb kuj tsis muaj dab tsi noj thiab ces peb lam tau peb tug qaib no coj los ci thiab. Tshuav ntau ntau qhov los kuv kuj tsis thaij rau peb sawv daws tau saib thiab na yom. Ces ib leeg ua ib qho lawm ces kuv thaij lawm cov qaib no rau peb sawv daws tau saib thiab los sawv daws ho zam txim ntau thiab. Kuv yuav thaij mus txog thaum peb sawv daws noj mov ua ke no na yom. Peb lub neej Hmoob ces peb yuav tsis muaj ntau ntau mov noj na, peb tsis muaj ntau qhov noj ces peb muaj tsawg tsawg xwb los sawv daws ho zam lub txim ntau ntau thiab. Vim peb lub neej tseem nyob rau pem toj siab ces peb ua tsis txaus los sis peb nrhiav tsis txaus los sawv daws zam txim ntau thiab txhob muab ntaus nqi rau qhov tsis zoo na yom. Ze no ces tab tom pom kev zom zaws 5 moos txhais lawm na. Ntawm peb no ces yog 5 moos txhais lawm ces pom kev li no lawm na. Zaum no ces twb pib pom kev lawm na. Sawv daws tuaj coob zom zaws na, ib leeg tug qaib tug qaib ci los na. No ces peb twb ci siav ib co lawm tab sis tseem tshuav cov no tab tom ci yuav siav no xwb. Ib ntsis pom kev ib ntsis. Pom kev na, peb ci nqa rau puag pem no lawm na, ib txhia nyob rau puag nram no. Ces peb ci rau pem no lawm na. Ib txhia nyob rau nram no, ces lawv tseem ua lawv lwm yam hauj lwm nram no na yom. Zaum no ces pom kev huv tsawv huv huv lawm na. Pom kev huv tsawv lawm na. Ces peb ci thaum 4 teev los txog lub zaug no na, kuv tsis tau tag thiab no, tseem tshuav ob peb tug no thiab mam thiaj li tag na. Ci no mas nyuaj ci tshaj plaws na. Cov qaib no ces yus muab hau ces nws kuj tsis yog cov qaib yus yug thiab ces yus yuav tom kiag tom qhi los xwb ces yus hau ces nws kuj tsis tshua tau zoo heev thiab ces thiaj li xav tias muab coj los ci li no na yom. Daim tes no kuj tu siab los las. Kuv tus puag ta lawv thiab tau kub hnyiab sab hauv tas. Muaj ncaj tshaj plaws na. Tus no yog nqa los yog ploog no mas ci tu siab tab sis yog koj muab tso ze zog ces me ntsis kub kub hnyiab xwb. Xav li cas los sawv tab kuv tus no xav tsis kub hnyiab nej cov puag ta nej nqa peb tug ntej os. Ces peb twb ci lawm, ci tag qaib no tshuav ob tug nyuag pem dig nyob rau ntawm no xwb nawb. Ces cov pas peb choj qaib ces pawg lug npaum li no xwb na. Tseem tshuav peb tug zov qhov cua ntawm no xwb. Ho lawv cov ib nyob rau nram no ces lawv tab tom ua ib co nram no na. Ces tab tom muab cov nqaij npuas rog, cov tawv npuas rog coj los kib nram no na yom. Cov muab tso roj nram no, tab tom ua zom zaws rau puag nram no. Ib ntsis kuv mam thaij rau peb sawv daws tau saib kom ze, sawv daws tau pom thiab tau paub no na yom. Cov rog rog ces sawv daws thiaj muab noj tsis tawm thiaj muab coj los tso roj li no na. Cov ob tug no tsis txawj siav kiag li ne. Zov zom ib tag kis qhov cua lwm tag, pom huab nti rau pob teb caij no, kaum hav tsis niag toj roob no na. Pom huab nti xwb. Tab tom rau tawm zom zaws pem no. Ces kuv coj peb los saib na yom, lawv muab cov tawv npuas rog li kuv hais, lawv cov muab cov tso rau yiam no ces coj kib ris cov toj mus tom no tag ces muab txhoov rau ntsws, ua txob tseem ntsws lub mav tej txuj lom tej thiaj li noj tau me ntsis na. Ces ib tsam peb cov neeg no tuaj ua hauj lwm coob heev lawm na, ntawm peb lub zos kiag xwb na. Nyob rau lwm qhov ces kuv tsis paub tias cov neeg ua li cas noj tab sis nyob ntawm peb no ces peb ua noj li ntau xwb. Ho cov tawv npuas no rog dhau lawm ces muab coj ris roj li no thiaj li noj tau me ntsis na. Cov nqaij npuas no ces yog cov tog vauv rhaub tuaj xwb na. rau peb tab tom ua no. Tag vov qhov ua ces peb tab tom muab cov ntsis tsib taug ces muab cov tso roj li no, roj los tag mus ces muab cov tes noj tau ntsis. Hais tias txhob no ua xwb ces noj tsis tau li na. Muab ua ib yam li cov no na yom, cov peb ua tau daj daj ces no na. Ntxim qab kawg nkaus li na. Zaum no ces peb ua vov tes tag ces peb los tshais na yom, peb muab me ntsis tshais tso rau peb mam rov qab mus pib ua hauj lwm ntxiv txuas ntxiv mus na yom. No ces peb lam no tej zaum kom thaib thaib xyaw taum no sawv daws txwm ntau thiab, muaj txhia tus tej zaum nej xav tias peb twb ua nqaij cas peb ho noj ib cov zoo li no na, peb noj tshoob zoo li no na yom. Qhov no ces peb tsuas yog los noj tshais xwb, peb cov hauj lwm peb tsuas noj tshais xwb na. Los tsam no peb noj tshais tag ces peb rov qab tuaj ua txuas ntxiv, ua tsheej tag kis no los yeej tsis paub tiav li na. Yog tias lub sij hawm twb yog no 8 moos lawm na. Lub sij hawm yog 8 moos lawm na. Tab tom pib cov niag no tsis txawj tiav li, ib txhia tseem tab tom tsuav lawm no. Cov txhuam puab los txhuam, cov qaub qaub no na. Txog nyob rau qhov ces qaub ces sawv daws yeej paub na yom, tab sis ib txhia cov nej ua qaub txawv no yom, peb ces peb ua qaub cov qaub maum kuab no thiab. Cov qaub ces ib txhia peb muaj cov niag txiv qaub qus, cov niag hmab qus tej ces peb ua, ho tsis muaj ces peb yuav cov niag txiv qoob txiv tuaj ua xwb. Peb lub neej nyob toj siab ces ua li no xwb na. Ua ib co dog pem dig li no los sawv daws ho zam lub txim ntau thiab. Ho txhob xav li cas no ntau na yom. Sawv daws tab tom npaj nraim nroos ua no na, sib pab ua zom zaws li no mas lom zem kawg nkaus li thiab na. Ib leeg pab ib qho ces tsis nco qab ua twb yuav tiav thiab na yom. Coob kawg nkaus li. Cov txiv neej ces los ua zaub ua nqaij tej, cov poj niam ces los ua mov tej xwb na.